Educate in Polish YouTube channel. Thank you very much for joining me today. For today's video, I've prepared essential sentences for travel and emergencies in Poland. So let's start our video. Our first sentence is Jestem głodna, jestem głodna, jestem głodna, and male version Jestem głodny. Jestem głodny. Instead of saying jestem głodna, jestem głodny, you may say chcę mi się jeść. Chcę mi się jeść. To say that you are thirsty, you will need to say jestem spragniona. Jestem spragniona. Jestem spragniona. Jestem spragniona. And male version jestem spragniony. Jestem spragniony. Jestem spragniony. You can also say chcę mi się pić. Chcę mi się pić. Chcę mi się pić. If you are tired, if you feel sleepy, you can say jestem zmęczona. Jestem zmęczona. Jestem zmęczona. Jestem zmęczony. Jestem zmęczony. Jestem zmęczony. Or simply, chcę mi się spać. Chcę mi się spać. Chcę mi się spać. Chcę mi się spać. So far we've learned. Jestem głodna, jestem spragniona, jestem zmęczona. These are female versions. And for male, jestem głodny, jestem spragniony, jestem zmęczony. Okay, let's move to the next one. Nie mówię po polsku. Nie mówię po polsku. Nie mówię po polsku. Nie mówię po polsku. You can say nie znam polskiego. Nie znam polskiego. Nie znam polskiego. Nie mówię po polsku or nie znam polskiego. Nie rozumiem. Nie rozumiem. Nie rozumiem. Meaning I don't understand. Nie rozumiem. To ask someone to repeat, you can say proszę powtórzyć. Proszę powtórzyć. Proszę powtórzyć. Czy możesz powtórzyć? Czy może pan powtórzyć? Czy może pani powtórzyć? If you are meeting new person and if you are in informal situation, you can just say jestem Ania, jestem Ula, jestem Janek, jestem Patryk. Miło mi Cię poznać. Miło mi Cię poznać. Nazywam się Anna Nowak. Nazywam się Adam Kowalski. Nazywam się miło mi Panią poznać. Miło mi Pana poznać. Noszę soczewki kontaktowe. Noszę soczewki kontaktowe. Noszę soczewki kontaktowe. Instead of saying soczewki, you can say szkła kontaktowe. Noszę szkła kontaktowe. Noszę szkła kontaktowe. Noszę soczewki. Noszę szkła kontaktowe. If you are allergic to something, you can say jestem uczulona na, jestem uczulona na, jestem uczulony na, jestem uczulony na, jestem uczulona na, jestem uczulony na, mam alergię na, mam alergię na. Let's move to the next one. Jestem chora. Jestem chora. Jestem chory. Jestem chory. Jestem chora. Jestem chory. Jestem chora na cukrzycę.
jestem chora na cukrzycę. Or jestem chory na cukrzycę. Jestem chory na cukrzycę. Instead of saying jestem chora na or jestem chory na, you can say choruję na. Choruję na. Choruję na cukrzycę. Choruję na zapalenie stawów. To call for help in Polish, you can say ratunku, pomocy, na pomoc. Ratunku, pomocy, na pomoc. To say that you were involved in an accident, you can say miałam wypadek. Miałam wypadek. And male version, miałem wypadek. Miałem wypadek. Miałam wypadek. Miałem wypadek. To say it more general, you can say zdarzył się wypadek. Zdarzył się wypadek. Or doszło do wypadku. Doszło do wypadku. Miałam wypadek. Miałem wypadek. Zdarzył się wypadek. Doszło do wypadku. Doszło do wypadku. Jestem ranna. Jestem ranna, meaning I'm injured. In male version, jestem ranny. Jestem ranny. Ranny. Jestem ranna, jestem ranny. How to say I got lost? You can say zgubiłam się. Zgubiłam się. Zgubiłam się. Zgubiłem się. Zgubiłem się. Zgubiłem się. Zgubiłam się. Zgubiłem się. You can also say zabłądziłam. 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 Zabłądziłem. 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 Zabłądziłam. Zabłądziłem. My car broke down. My car broke down will be mój samochód się zepsuł. Mój samochód się zepsuł. Mój samochód się zepsuł. Mój samochód się zepsuł. Potrzebuję pomocy. Potrzebuję pomocy. I need help. Potrzebuję lekarza. Potrzebuję lekarza. Potrzebuję pomocy. Potrzebuję lekarza. I need help. I need a doctor. Skaleczyłam się. Skaleczyłam się. Skaleczyłam się. Skaleczyłem się. Skaleczyłem się. Skaleczyłem się. Skaleczyłam się. Skaleczyłem się. Uważaj. Uważaj. Uważaj is like look out. Watch out. Uważaj, like for example, someone wants to cross the street and you've noticed that the car is coming, so you will say uważaj. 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 Zostałam napadnięta. Zostałam napadnięta. Zostałam napadnięta. Zostałam napadnięta. And male version, zostałem napadnięty. Zostałem napadnięty. Zostałam napadnięta, zostałem napadnięty. You can also say napadli mnie. Napadli mnie. Napadli mnie. Or napadnięto mnie. Napadnięto mnie. Zostałam okradziona. Zostałam okradziona. Or zostałem okradziony. And instead of saying zostałam okradziona, zostałem okradziony, you can say okradli mnie. Okradli mnie. Okradli mnie. Or okradnięto mnie. Okradnięto mnie. Zostałam okradziona, zostałam napadnięta, zostałem okradziony, zostałem napadnięty. Or okradli mnie, okradnięto mnie, napadli mnie, napadnięto mnie. To say there is a fire, you can just shout pożar,
Pożar, pożar. Or pali się. Pali się pożar. Pali się. Ukradli mi portfel. Ukradli mi torebkę. Ukradli mi laptopa. Ukradli mi telefon. Ukradli mi aparat. Torebkę. Telefon. Laptopa. Paszport. If you lost something, you can say zgubiłam. For example, zgubiłam paszport. Zgubiłam paszport. Zgubiłam paszport. Or male version, zgubiłem paszport. Zgubiłem paszport. Zgubiłam paszport. Zgubiłem paszport. To say I'm sorry, but I don't have change, you will need to say przepraszam, przepraszam, ale nie mam drobnych. Przepraszam, ale nie mam drobnych. Drobnych. Przepraszam, ale nie mam drobnych. To ask for a check, to ask for a bill at the restaurant, you can say rachunek proszę. Rachunek proszę. Rachunek proszę. Or you can say poproszę rachunek. Poproszę rachunek. Poproszę rachunek. Rachunek proszę. Poproszę rachunek. Or you can say poproszę o rachunek. Boli mnie głowa. Boli mnie głowa. Boli mnie głowa. Boli mnie brzuch. Boli mnie ząb. Boli mnie noga. Mam katar. Mam dreszcze. Mam zawroty głowy. Mam katar. Mam dreszcze. Mam zawroty głowy. Proszę wezwać pogotowie. Proszę wezwać pogotowie. Proszę wezwać pogotowie. Proszę wezwać pogotowie. Nie mam pieniędzy. Nie mam pieniędzy. Nie mam portfela. Nie mam portfela. So you can say przepraszam, ale nie mam pieniędzy. Przepraszam, ale nie mam portfela. Nie mogę spać. Nie mogę spać. Nie mogę spać. Nie mogę jeść. Nie mogę jeść. Nie mogę jeść. Nie mogę spać i nie mogę jeść. Nie mogę spać i nie mogę jeść. Or you can just say nie mogę spać ani jeść. Nie mogę spać ani jeść. If you want to say that you don't smoke and you don't drink, you can say nie piję. Nie piję. Or nie piję alkoholu. I don't drink alcohol. Nie piję alkoholu. If you don't smoke, you will say nie palę. Nie palę. Nie palę papierosów. Nie palę papierosów. Nie piję alkoholu i nie palę papierosów. That's everything for today's video. I hope you found it useful. If you did, please give this video a thumbs up. Comment below and don't forget to check description box below. Thank you so much. Bye bye. Do zobaczenia.